Iya tu ko deceng mega bali. Iya mua ko ja mega pabali. Samane ala ko pasere. Mappaccappu ko sapui. Ala ko tenda palamperiwi. Ala ko elektong. Ala ko anu. De masiri ko makkeda te mappaccappui di gamuni-muni. Kada pekkoni carana deje gaga, usa undangemmu muatu mala muajarengi. Ero naputaro kade masiri mappaccappu ko dega maroro. Napassa mala elektong. Mattengangi maccule elektongi bosi loppo pareppa mate lampu. Nalatoni corona, degaga passolo. Assinga nasa pekkoni tu, nasa to mena je lisu kada la lepa je ga passolo mboe. Kedede ya wisseng itu pokokna purna sere. Mena mala dui lisu. Kegani nang ero bali bolata makkeda ke de masiri kegani. Matinroi. Jadi iya makukkewe, nabaliki tu tau mecawa-cawa, tennabaliki masara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Jamaah takziah yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbi ki hadire. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manessiki maddeppungeng ri onrongnge dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita Ponohong. Mudah-mudahan kehadiran kita semua tentunya kita berharap mendoakan beliau. Mugi-magi niwiring assalamaka ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Jamaah takziah yang dirahmati Allah. Iyaro ko tu mabbicara mateang, degaga napalabe Puang Allah Ta'ala atanna tuo mannennungeng. Sangadinna engka manengngi lisu ri pammasena. Mappammula riasengnge rupa tau, jin, termasuk dalam hal ini setan, karena setan itu juga berasal dari jin. Jin yang ingkar kepada Allah, itulah setan. Seluruh makhluk Allah, termasuk malaikat. Mu malaika'e matu lisu maneng to ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Jaji, de gaga napalabe Puang Allah Ta'ala tuo mannennungeng sangadinna pada engka manengngi lisu ri pammasena. Tentu sini tomatoa malebbi kengke hadiri, ale malebbina Nabitta sendiri ipodangngi okko Jibril. Namun pun hadis ini sebenarnya Nabitta ipodang, nekke idi mana nakenna. Nah, kegainero, makkeda Jibril napodangngi Nabitta, "Isma syi'ta fa innaka mayyitun." Eh Muhammad, issengngi namo tu idi mate to. Nah, yako melo pikkiriki, iya garo Nabitta, de garo nisseng alena mai mate. Justru Nabitta naisseng ladde alena melo mate. Napassadia alena melo mate. Maga batena Nabitta passadia alena melo mate? Makkeda iyaro Nabitta depa gaga to mulle pacauriwi ibadana lettu iya essoe. Batena Nabitta passadia alena. Tappa tajjang, 5 jang sempajang penninna Nabitta. Ko idi 5 menne to sukkuru'na. Nabitta yakko matekkoi 4 jang. Matekko-tekkoi 5 jang. Yakko de namatekko 6 janna. Jadi ko matekkoni, teppa nipi natoppoki kuttu, labani. Apalagi sholat tahajud itu, tidak semua orang bisa, Bapak sekalian. Iya. Maderri engka tau talinga tengnga benni, tapi belum tentu melo mattahajud. Iya. Engka to tau maddoja, tapi makkandammi. De naddoja melo mattahajud. Engka toro maddoja tajeng paggolo. Ya. Dengan mudah itu, Bapak sekalian. Nakkattai, minum kopi, cappu kopi. Ya. Tapi iya ko tahajud, balala to male saro makkeda meka maddojangi jolo, meka muto mattahajud, meka poni alarmku, meloka mana. Ternyata sini tu moto malebbi kengke hadiri, makkeda kata kuncinna, iya tu ko deceng mega bali. Iya mua ko ja mega pabali. Tero? Iya ko deceng mega bali tu. Maderri tu ri tollo masigi engka to makkeda, "Talliwe-liwe manoha." Te. Sikampotta mo maderri, bali bolata nasaja moje mutalliwe-liwe. Talliwe-liwe gasa nate ko tollo masigi e. Tu ri tollo pengajian ya setokki talliwe-liwe. Tero? Tollo magguru mengaji setokki talliwe-liwe. Matekko bangasa naseng mita ko tullong pengajian. Manengke ko matekko de mulao. Iyami wedding matekko pak turi laoka. Orang seperti ini semua rusak hatinya sini teman-teman bikin. Begitulah. Jadi itu ko deceng yakin banyak tantangan. Ya, tapi ya ko anu maja mega tu pabali. Engkalinga karebe sappo loko gere mappabbotting, kaya. Engka daga pasere mala. Kade mage kae ko de gaga iya apa? Missa mane ala ko pasere. Mappaccappu ko sappu i. Ala ko tenda palamperi wi. Ala ko elektong. Ala ko anu. De masiri ko makkeda te mappaccappu i de gamuni-muni. Kada pekkoni carana deje gaga, usa undangemmu muatu mala muajarengi. Inaro napute, nakkedana bali bolana de musiri, ero naputero kade masiri mappaccappu ko dega maroro. Napassa mala elektong. Pokokna pasere. Mattengngangngi maccule lettongngi bosi loppo pareppa mate lampu. Nalatoni corona, degaga passolo. Kani asinga nasa pekkoni tu, nasa to mena je lisu kala de paje ga passolo mbo. Kedede ya wisseng itu pokokna purna sere. Mena mala dui lisu. Kegani nange ero bali bolata makkeda ke de masiri kegani. Matinroi. Jadi iya makukkewe, nabaliki tu tau mecawa-cawa, tennabaliki masara. Jadi aja lalo ni puke, de ko de ni yulle. Abalatu cappana. Ye. Bangsanana contoh mattampung. Ko dega maka-maka aja tepagaui. Nasaba detto nawaji ero jama-jamangnge. Apalagi kalau sampai mau pinjam apa, jangan. Nah, iya mau ko engka masawala, lebih pakanjana. To mala nafangaji, bahkan engka mappatemma Quran, paccarama dan sebagainya. Ini kan tania cedde, Pak, ipapole ko gau madeceng ipakengka, nassabari tena madeceng, itu luar biasa. Iya. Tapi yakko anu masalah ipakengka, naccio te mancaji masalah, nauzubillah min zalik. Jadi lisu kape makkeda yakko ditulli pake dua gaga aja lalo. Aja. Yakko tau peddi na melo kedo to sogi tu, ai. Nappamu nalallu tanggala, oh, pada memang ni. Lebbungi tu nalallungi asu jangang. Naiya nalallungi tanggala. Iya ko sujanga palellung to menre boleh pajai. Tapi ko tanggala natelepongki, ngerra tinremu sapu e. Terus. Jadi ko tania pukedo taja pukedo. Ya, ya ko tau bengngo melo kedo tau macca napanna masessa. Ya, pada moi ko bangsana ku iya e, de nawedding kedo tau loppo. Pabbeccu ka to. Pamanya engka makkadessangi jolo iya gabai ustaz e. Apa engka tu matu cewek lalo siba janda? Ko iyaro lo ifitarro nasaba rupaseni messangi kagainange. Labani nange cewek iya namapeddi lakkaku munri. Aga nasaba dena yulle pujama jamange ne fagau. Nah, ini satu contoh sini teman-teman lebih kengkati. Nah, kembali kepada persoalan Bapak Ibu yang hadir. Makanya iya tu tongetta iwe kita tinggal menunggu giliran. Kita ini tinggal menunggu giliran, Pak. Selama tuoki, manyawaki, musti tajeng aleta ri pamasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko ale malebbina Nabitta sendiri, ipodang makkeda issengi ya Muhammad, lamoti di mate to. Sebenarnya idi parengkalingai. Jadi makukewe tissa makkedae, mate tau itu. Magi naparellu irampeang tau sini to, nasaba marommo te takkalupa. Makanya banyak cara orang mengingat mati. Ada yang caranya mengingat mati datang sering menjenguk orang-orang yang sakit. Lo rumah sakit. Pak Burot itu kita lo rumah sakit. Menjenguk orang sakit itu, Pak sekalian. Apalagi ko engka bali bolata madang, makanja ladde tu tolong mita bali bola madang. Silalona kedo-kedo limanna, kedo-kedo matanna, kedo-kedo ajena. Begitu Allah pisahkan rohnya, selesai. Pak Bura to itu kela mati tu ngepale tau. Maderring kata biasa mabbicara, Pak, ni tete walung. Aku biasa ro sideppeku nasa, "Wi, mate tongeng pale te ustaz, dakula. Mega ni atau mate, mana pako mainga?" Ni tete walung. Nasa mate tongeng pale tau, daku, "He, mega ni atau mate, mana kenapa ko mainga?" Jadi terkadang memang orang lupa dengan mati, Bapak sekalian. Padahal mati itu setiap saat mengintai kita ini. Iya. Apa perlu dipahami? Itu mati yang de napitte umuru, de napitte onroang, de napitte waktu. Tengerangi. De napitte umuru, batana siagi-siagi umuru e narapi wettunna. De nakkeda malasa, de nakkeda magala, de nakkeda malolo, de nakkeda matoa, de gaga. Makkeda niga tuo, makkoro. Makkotoro onroangnge. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum," kata Allah. Podangngi Muhammad, padangka manekko muassalangnga mateangnge, muakkacubbuangnga mateangnge, fa innahu mulaqikum, naduppaiko tu. Jaji degaga marejji ri sesena malakul maut, ya, atas perintah Allah untuk mencabut roh daripada hamba-hamba itu. Degaga. Degaga marejji, Pak. Mupekko jagona te, mupekko watana, mupekko egana dina, depa gaga tau lettu iya sewe mulle massalangngi amateangnge na de namate. Depa gaga. Iya. Mala wedding maneng utanai, ko tanaiki, iye pakkutanaku, saya yakin satu jawaban semua sama. Ko makkedaka, kegani kira-kira monro makkukkuewe nenena, nenena, neneta? Tentu makkeda, mateni. Nah, artinya apa pembelajaran buat kita ini? Ya. Nah, sekarang apa yang harus kita lakukan, Bapak sekalian? Ya. Ya, ko ale malebbina Nabitta nange denre, upo makkeda Nabitta lagi, podang makkeda moti di mate to. Apakah Nabi tidak siap untuk mati? Padahal justru Rasulullah itu persiapannya luar biasa. Mabbicara ampe kedo tauwe, depa gaga to mulle caui ampe kedo Nabitta. Jangankan di badana. Ampe kedona Nabitta depa gaga to mulle pappadaiwi. Ada buku itu ditulis oleh orang barat, Bapak sekalian, 100 tokoh. Ternyata Rasulullah tokoh terbaik di dunia ini. Ampe kedona. Bahkan tania bawa tauwe mengakui Nabitta ampe kedona kanjana. Puang Allah Ta'ala sendiri mengakuiwi Nabitta akanjakanna sipa'na. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'naki to makanja'e sipa'na. Jadi ko melo rita Nabitta kesiapanna, makanja ibadahna, makanja to ampe kedona. Jadi ini dua ini. Ya ko meki salama, insya Allah, termasuk ini. Ipakanjaki ibadahe, ipakanjaki to hablum minan nas e. Aja na tassiwalimi. Katau-tau narampu tu de napaja napa nasa namoji tu de to massempaja, yang penting makanja sipae. Kenroki mala pendapat makkuaro. Pendapat tau kuttu. Tau sapparang makko itu. Iya. Ina tu biasa orang makkeda kaja je tu ri talo mabbolo rondang. Apalagi ko matoani, ai. Makanja ko to matoa je tu sebenarnya bola mai na masigi, bola masigi, bola masigi. Bola-bola rondang. Bola-bola rondang. Moero ma doro-doro toni lao. Ini penting untuk disampaikan. Supaya apa? Kita mengingat semua. Ya. Nah, jadi Nabitta ko mabbicara ampe kedo te luar biasa, mabbicara ibadah te luar biasa. Jangan juga sebaliknya. Makanja ibadahna naseng, tapi degaga to newa siama. Sisalamana bali bolana, nauzubillah. De to na cocok ko makkero. Jadi de nawedding siwalimi. Makanja sempajangnge maja sipae, makanja sipae de nassempajang. Tidak boleh. Apa engka to yang maderri runtu, Pak, ko masigi. Ko irita batena massempajang, luar biasa rokokna, tapi we, maderri je malluta-luta. De to nisseng mattabe-tabe. Iya. Saya bukan menggurui Bapak sekalian. Iya. Magi ko to lisseng to macca lalo ko sileppe'na pemaya sampinna dan sebagainya, tapi to mattabe-tabe sisala tu, wah, napun riolo arona jokka. Makkeda gurutta Sengkang, iya ko engka tau mita lo ripa lo masigi e massempajang mabbere jama tapi kurang ajara, makkeda gurutta tania apa? Tania apa? Itu. Jadi riasengngi mappakalebbi, mappakaraja penting tu. Iya, mana lettu naperhatikan agama te sengngi makkuro. Ipakalebbi, ipakaraja tau e. Ya. Jadi de na cocok tassiwali. Ini ke kongka tau alhamdulillah. We, massempajang luar biasa. Makanja sempajangna gangkanna barakka sempajangna. Sipa'na makkotoro, mabbicara mamase, mappangkaukeng mamase, pakeanna makalebbi, pokokna makanja. Magai barakka'na sempajangnge. Nah, ini perlu kita persiapkan ini. Ya. Nah, jadi saya ingatkan hadirin yang dirahmati Allah, poin pertama ini, ketika Jibril menyampaikan, "Isma syi'ta fa innaka mayyitun," eh Muhammad, issengi namotui di mate tu. Nah, kita semua yang hadir, insya Allah, sampai di mana persiapan kita, Bapak sekalian? Iya. Yako engka to mateta maladde isarai. Yo. Wettunna mate, yolli tauwe, loki kasi massempajang, loki massempajang. Tidak hanya sampai di situ. Habis itu didoakan, dibacakan Quran dan sebagainya. Karena kita yakin bahwa perjalanan orang yang telah meninggal dunia itu belum sampai. Baru memasuki tahap alam barzah, masih ada selanjutnya alam akhirat. Masih panjang perjalanan, Bapak Ibu sekalian. Nappani tabe, degaga tau matu, tennengkai masessekali, degaga tau genna appalanna napake mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Semua justru pada menyesal. Ya. Biasa ro nacerita gurutta makkeda maga sessekalina tauwe riolo. Aga senna tauwe matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apa de naseng engka tellu anak muda tamo ko goae, sekalinna tame ko goae malala ria maka bela. Sekalinna tamani laleng tu ilaleng pada makkapesa limanna tappengka naruntu pada batue. Engka to makkeda, "Baji kamma naha ulaweng." Engka to makkeda, "Batu gamma miha." Makkeda nomoro siddi, "Taro mannia upapennoi kantokku. Akkamma na ulaweng narugi ka ko digawala." Itu siro siddi nasaide meka ludungi jajukku upennoi. Naludu jajunna, napennoi tosi. Tosi ri siddi namusu lara naludu to, napennoi toi. Sekalinna pada massuni lettu i saliweng nitta nukkai. Makkeda iyaro nangnge si kantongnge nala seccabanna mana pennoi wate wajajukku, mega matoala. Iyaro pennoi wajunna sebanna pennoi te sulerakku, mega matoala. Semua pada menyesal. Ini gambaran orang-orang nanti di akhirat. Iya. Tau de nassempajang, nasebanna massempajang, mu jumami. Isuro majjuma, naseccabanna mana massempajang lima wettu matokka. Begini penyesalan nanti di akhirat. Sehingga banyak berteriak, "Rabbana absarna," po uwita tongeng kani pale, paccalanna Puang Allah Ta'ala. "Wa sami'na," wengkalingani Puang. "Farji'na," palisuka kasi Puang, palisuka kasi. Iya. Melo maga lisu, na'mal shaliha. Meni makkamala saleh, melo dipagau maneng decengnge, meni mabbareng waramparanna, tapi apa boleh buat? Penyesalan di akhirat sama sekali tidak berarti sini, teman-teman, bikin ke hadire. Makanya inilah buat kita semua bahwa sampai di mana persiapan kita hari ini. Saya ingin sampaikan, iyaro depa nassempajang lima wettu, Pak, tabe, minta maaf. Aja mo tapende limatta, Pak, nulle engka. Makkeda to, Ma. Apa iya sempajangnge je nacabba-cabbangi je te, nagampang-gampangangi. To? Tania bang makkeda anak-anak, tomatoa maderri de nassempajang. Ipodangngi, wih, mega pi curitanna na idi. Mani tassempajang awakna sai. Aja moni tumpodangnga. Iya. Wisseng maneng itu naseng. Iya. Nappa muti komissanna. Coba. Iya naseng de usuju, de uaga tappa jajini naseng lino. Toro. Kalau orang sudah, apa namanya, terbawa nafsu, oh, ko tutungeng lino gangkanna de nami massempajang. Ya, ini penting. Iya. Jadi, iya ko seumpamanya sini tau-tau pingketeri, teseddini aleta makkeda wa. Ero sempajangnge kewajiban. Seddi le makkeda, "Iya, selama ini sempajang takkega niangka." Kalau salat lima waktu saja, coba tahajud. Dan diusahakan setiap kali Anda bertahajud, ko malampe mi wettue, diusahakan barengi dengan salat taubat. De tu tu nomor sepasana tu, ya kutu purana majenne, umpamanya talingaki 3:30, tette 4, attaubaki jolo, sampai sunat taubat. Shalli sunat taubah, rakaataini lillahi ta'ala. Rakaat pertama, Fatihah, Qul ya. Kedua, Fatihah, Qul huwallahu ahad. Di sujud terakhir, Allahummarzuqni taubatan nasuha. Ini penting. Ya, jangan merasa bahwa, "Ah, kendo tu gaji kesiak memala dosa." Ah, ini. Niru dosa dina siruang itu. Dosa tello ri Puang Allah Ta'ala, dosa pada terupa tau. Ya, ko dosa tello ri Puang Allah Ta'ala, sesali, tinggalkan, ganti perbuatan yang baik. Insya Allah. Innahu kana tawwaba. Sesungguhnya Allah itu Maha Penerima taubat. Jadi sebenarnya ya ko dosa tello ri Puang Allah Ta'ala, selama tongeng-tongeng mukki melo tobat, tasalaiwi, tasessereng ale, nadampengi Puang Allah Ta'ala. Dan saya yakinkan malam ini tidak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah selama yang bersangkutan mau tobat. Sebaliknya, sekecil apapun dosata, Allah tidak ampuni selama saudara tidak mau tobat kepada Allah. Iya. Nah, mega tu laleng. Ko melo isusu dosa ero mega laleng. Dan samping salat taubat, perbanyak astagfirullah, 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 astagfirullah wa atubu ilaih. Ya, bahkan selalu saya sampaikan pada jamaah, jangan tinggalkan istighfar minimal 100 kali dalam sehari. Ya, Papa Guruna Gurutta Prof Rahim, Profesor Doktor Rahim Arsyad. Saya sampai datang ke rumah beliau, saya tanya gurutta, "Gurutta, kira-kira lo aga ro makanja zikkiri iya mamalakang?" Aga naseng gurutta, "Aja lalo nak musalai tellu sikkiri. Astagfirullah 100 kali, Allahumma salli ala Muhammad 100 kali, la ilaha illallah 100 kali." Iya. Anak-anak kita coba sampaikan itu, suruh amalkan, insya Allah banyak Allah berikan kemudahan di muka bumi ini. Iya ko yulle panennungi 300, he. Mettamui mappesabu. Ero pesabu, pesabu. Mettamui iyaro tudangnge. Iya. Tu pengaruhna HP itu luar biasa. Iya ko ma HP de je nacottudang. Iya, maderri lalo je te situdangeng indo, ambo, anak, de kasi wadah. Nataro HP. Iya makuke pali sila, iya riolo, iya biasa maro, makalelle tauwe tudang ri ale-ale nasedding. Iya makukewe, makalellenni ko engka tau newa sibattudang. Taggelina kan, itu HP itu ikan nasolangi tu. Iya, kegani selingkuh-selingkuh e. Ai, iya tu iye. Iya, anak-anak itu riceri-ceri tomatoa makkaladde. Oke. Anak-anak ma-HP, ma-HP. Oh, terkadang, iya, tidak disadari. Iya. Jadi kembali lagi pada persoalan sekali, maka de, iyaro sempajang tahajud tak diusahakan. Ya, de to na mesti makkeda harus setiap malam Jumat, tidak. Iya, asal talingaki tette 4 atau kasi lalo talinga tappa mangaji masigi e. Wih, makanja ladde tu. Engka mopa kesempatan. Selama de'pa nabattau e, ada kesempatan sholat tahajud. Ayo mi ko masalah gaina waktu tette 4, setengah 4, usahakan sholat sunnah tobat dulu. Iya. Nah, jadi ini salah satu cara insya Allah penghapus dosa. Selain daripada itu, datang sholat berjamaah di masjid, langkah kaki kanan pahala, kaki kiri ini gugur dosa dan Allah mengangkat derajatta. Iya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innal hasanat yudhibnas sayyiat." Sebenarnya setongeng-tongenna sebenarnya Puang Allah Ta'ala, deceng-deceng engka mupogau tu mancaji tipalolo dosa. Itu. Kebaikan-kebaikan yang dilakukan itu insya Allah. Jadi makanya kalau usahakan ada waktu, astagfirullah, astagfirullah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, la ilaha illallah, insya Allah. Ini salah satu cara untuk bagaimana dosa kita ini terhapus. Dosa sesama manusia justru ini paling bahaya dibandingkan dosa pada Allah. Saya sampaikan, lebih bahaya sebenarnya dosata pada rupa tau dibanding dosata lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya dosata rupa tau, Bapak sekalian, malajingeng tu millau dampengnge lao ri rupa tauwe, na iya lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala salah toba tongeng-tongeng mukki, insya Allah sesali dan ganti perbuatan yang baik, insya Allah Allah akan mengampuni dosa kita. Tetapi sesama manusia, tidak boleh hanya sekedar taddampengka sappo. Kan begitu. Iya. Mestinya engka pai timbal balikna. Itu saya dampeng-dampeng sappo. Ya, insya Allah. Iya, dampeng itu kapale. Terus. Itu kanjana tu. Iya. Ya, wita makkukkuewe pengaruhna HP we. Appona mani nasuro makkatik WA. Ketik di situ, Nak, mohon maaf lahir dan batin. Ya, anu sekeluarga. Itu natarima toni koro makkeda, "Oke." Makkogaro pole. Itu. Tidak seperti itu. Minimal tu maccurita tau yang bersangkutan. Saya nampa-nampa sampo, mohon maaf lahir dan batin. Itu ro. Nah, rajinna lagi, iya ko tollo milo dampeng, nakkeda dampeng alemu, magani. Pangkatongatto tau tu makkoro mulelena. Dampeng-dampeng sappo. Dampeng alemu, nika suroko. Nah, itu. Atau kan mau minta maaf, tapi yang bersangkutan lagi tidak ada. Lawi sompe, rajinna tu. Lebih parah lagi, to memilo dampeng yang bersangkutan meninggal dunia. Makanya di dalam Al-Quran tidak ada perintah minta maaf. Tidak ada. Yang ada dalam Al-Quran itu hanya perintah memaafkan orang. Tapi boleh orang minta maaf, bahkan sunnah. Itu. Nabi itu sendiri terkadang lebih awal meminta maaf. Tapi dalam Al-Quran, degaga tu perintah melo dampeng. Magai, marejji melo dampeng, pada-pada orang pewe. Meloki melo dampeng, naka dampeng alemu. Meloki melo dampeng, degaga yang bersangkutan. Meloki melo dampeng, mateni yang bersangkutan. Pekoni carana. Iya. Ini tu marebo podangi jamaah, makkeda tapodang lalo anakta. Makkeda koloki massikola, Nak, aja lalo manre jalangkote de muajai. Tinggal ramana gare ale tokko tu. De toga pura manre jalangkote tattellu ciddi mi nawaja. Lao laloki melo dampeng ko pabbalu jalangkote. Nah, ina tiap wakki toro ko mateni. Pekoni carana. Manummu ko manesse makkedai, dua mi jalangkote na biasa diwaja. Sappani keluargana, taddampeng engka biasa enra jalangkotekku. Dua, oke. Manummu ko manesse makkoro. Yaregi, yanre jalangkote ta dua semuanya. Deni gaga na, tu digaga, dega misa kena. Kenro ni pabbalu jalangkote. Iya, ko manessa moi, gampang mua. Dua jalangkote. Saling jalangkote. Pertama di masigi. Niakengngi appalanna lokko pabbalu jalangkote. Engkoro? Tapi ko ta dua jalangkote sesso, 6 taunna. SD. Menre SMP tenana jalangkote Indomie. Menre SMA 3 taung. Turi lolos i. Nah, ini kadang Bapak sekalian dianggap biasa. Ya. Nah, ini penting. Jadi, aga pi sini teman-teman kita, iya tosi ko pada rupa tauro, di samping bercerita, engka to tu cara melo dampeng dengan cara berjabat tangan. Makkedai Nabitta na dese'na, "Ma min muslimaini," tiadalah dua muslim, Yaltaqiyani, ketemu di mana pun maksudnya. Ini hadis berlaku secara umum. Maksudnya mau ketemunya di masjid, di luar masjid, sudah sholat, di pasar, ya, di sawah, Anda jabat tangan, ya, apa kata Nabi? Fayatasafahani, majjama-jama iya dua, illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosa keduanya, qabla ayyatafarraqa, sampai dia berpisah. Itu kanjana ko tu majjama-jama. Itu. Terutama ko tu pura massempajang. Makanja ladde itu, Bu. Ko tu pura massempajang tu sijama-jamakang. Apalagi ko ibu ni sedding makkeda, "Sisala ka iye." Ewe sideppe. Ero bombetta ro. Kaya bombekku. Pura takabbere addeppe ni. Dena tu nalari. Pak Menteri itu tu lari sai bombekku madde. Ya apa ko pura takabbere napa dilebba sujjadangnge. Dena tu nakedo. Apa engkani atta madeceng. Pura matu abbere sala tapi ampe limanna itu sia dampa-dampa ngasampu ai. Pada matoani tu. Ike tu cappu ni simu. Iya, cappu toni. Itaja mani tu pangobbi sapu tu sia dampa-dampa lebbi mui makkukue tu mapperkara nakko sadi mundinna Puang Allah Taala. Tu sia dampa-dampa. Iya. Ya, ini bahkan engka tau pas sekalian, tania bali bolana sisala. Dena sewa ada benena. Wah, hebat tu, ye. Sangadi wenni rong kana rampe-rampe cedde sassi ka mage na selammaki maccarama ko rampe-rampe. Mega tau dena sewa ada lakkainna. Sibola po je nasa ka doi. Ya tu gangka tidur ko engka yasa benena tu de sewa ada. Kape ko ni boy nasai, lakkainna yase mannasu, bene ya mannasu to. Ka nulle toro perra wasa da. Nulle toro perra wasa de nasewa ada. Ih, sibawa benena, ini menjadi perkara. Iya. Tasengngami makkeda, iya pi, ko bali bolata, iya masih sale tu baru perkara. Masa di munri, mau beneta. Semua diadili, Bos sekalian. Iya, makanya ibu ini ya mestinya ridha akan kembalinya kepada Allah sang suami ini, artinya mereka memaafkan. Oh, dampangi kasi engka maneng tassalana lakekku, Puang. Dampangi maneng. Itu. Ya, ko makkoni ramani. Makanya ko tolli sunangi penjelasanna, makkeda, iya tu millo dampangi magi na degaga parentana Korangnge, karena memang minta maaf berat, tapi yang ada hanya wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Na iya to maraja dampangi maladde napuji Puang Allah Taala. Magai maddampangi, maka gampang sebenarnya ko meki maddampangi tau. Aga gampanna? Namo de tasita, mo mappulo taunni matena, makkanami bawang, waddampangi kasi lakaiku, selesai. Engka bali bolata engka inrenna, 1 juta seumpamanya, matei. Namo de tolo sita, makkani bawang, "Weh, uhalalakanni kasi," tapi mestinya ada informasi sampai sama keluarganya. Iya, mesti ada saksi. Kalau perlu ada hitam di atas putih. Waddampangi itu kasi atas salah engka inrenna, selesai ini, uhalalakan, selesai, Pak. Mo de tasita yang bersangkutan. Itulah mudahnya memaafkan orang. Nah, iya tommi tu maderri marejji maddampangi te ko tu riaseng alewe. Ciddi ka anu, ciddi ka anu, itu maderri maromo tu dena mi addampangi te. Nangke mi maddampangi nalena salah. Ini kadang muncul juga. Ya. Nah, jadi ini saya ingatkan ke semua yang hadir bahwa sini tomatoa bikketere, maka de termasuk tu narekko tu melo salama, yakkuragai iyaro dosata lo ri Puangnge, dosata padatta rupa tau. Nah, selanjutnya aga pi napodangngi Nabitta Muhammad akko Jibril, "Ya Muhammad, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bi." Eh Muhammad, pogo meni melo mupagau. Jama memenni. Demi nani narinci wireke Jibril, bannangi napodakkeda boto memang ko meko boto. Iya, kedo salah memang ko meko do salah. Tette tu nawala Puang Allah Taala gauta. Degaga. Iya, paterri-terri memenni tauwe, patanro-tanro memenni tauwe, jasipaka memenni tauwe, pago memenni mulla pagau. Tapi issengngi majziyun bi. Makkeda Jibril, tettekki napasiwala Puang Allah Taala. Iya, degaga makkacibbutu ri sesena Puang Allah Taala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nigi-nigi to pagau anu madeceng, sempama simpala, simperre kama-kama, iwale matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Degaga makkacubbu, degaga. Iya. Sebaliknya juga begitu. Pagauki anu masalah, musompo, mutongko, mupakkacubbu, naisseng Puangnge. Nappaki bawang massu pole bolae mello mabbalu makkeda meka jero langge olakku matu. Ai de. Idi lagi tu tisseng aleta makkeda meki langge olatta. Meka matu kurangi miterekku, meka manu, meka manu. Ai naisseng Puang Allah Ta'ala. Iya. Nah, inilah inaro kanja'na yakko ipamana makkuero engka usaha. Iya tosi ko de'ne sekalian, de'ne riserro, terkadang de'ga usah makala anu salah je pole pagauki. Itu. Nah, jadi atikekengnge Bapak sekalian, iya matike, iya salama, iya macapa, iya cilaka. Apa setto matoi? Ya. Degaga tu de nawala Puang Allah Ta'ala degaga. Ya. Apa mula iyaro ballegekki, ya, ya sipaketta padatta rupa tau. Ai, tacata maneng. Degaga de natacata. Ya. Seterusnya yang ketiga, engka toro narampengi alena Jibril napodangi Nabitta Muhammad, "Ya Muhammad, wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Makkeda Jibril, "Ya Muhammad, issengi, poji memenni waramparammu, poji memenni benemu, poji memenni keluargamu, fa innaka mufariquhu." Napassarako Puang Allah Ta'ala. Degaga, Pak. Siare-are ni onre mataksi, apa engka tau, loppona bolana, loanna tanana. Tania tokkoro tanana lemma, wi, aja lalo kasi nokko lemma kuru-kuru siappena lawo bawa. Biasa lalo engka gare lo, wattunna mate kede kega pada, Bu Aji ko otoe pulangi, nasewi aja lalo kasi pulangi otoe, tare bangkala ko ambulans mo pulangi. Terus, jadi jangankan makan barang-barang, beneta sendiri. Saya juga pernah diundang takziah di satu daerah. Sebelum saya takziah, engkairo silessurna pernah kede, iya silessureng sase maddatu sebbu manu'na nasa nasalai. Jadi engkai, jangankan manu'na, nasalai mana jitu. Itu. Maddatu sebbu nasa manu'na nasalai. Jangankan makkeda manu'na, sininna, namanya meninggal. Meninggalkan segalanya. Na iya ko to mate Bapak Ibu yang hadir, waramparangnge sibangi okko lino, keluarga sibangi okko lino, tapi ko to mate, nantara mukki lettu kiburu'e, lettuki kiburu'e puraki nalemma tauwe, waramparang lisu maneng, keluarga lisu maneng, niga sibangi okkoro pale. Tiada lain kecuali amal kita. Ayena pentingnge. Aja tamangingi mappedeceng. Padatta rupa tau, tala minni sara aleta makkukkuewe. Iyasengnge yala sara alewe, tania bang aleta. Termasuk tu isare ale ko yale sara wijae. Saya ulangi, termasuk yala sara ale itu ko yalai sara wijai, ipattuntu agamai, ipassikola agamai, ipakkapala korangngi. Pekko yaseng, iya ko baja sangadinna to mate, na itu wedding tuluki. Apa itu bukan berarti kena ko mate ini selesai persoalan? Tidak, Bapak sekalian. Ada yang mengatakan ini hadis, tapi kebanyakan makkeda ini hanya sekedar ucapan ulama. Ya, laulal ahya lahalakal amwat. Bennengnge digagai tau tuewe, masesse tu matewe. Nah, itu ro. Jadi anakta iyala sara. Maga nyamanna tasedding narekko engka tomatoa, Bapak sekalian, madani kemanani anakna maddeppe. Engka nabbacangi Yasin, engka natuntungi la ilaha illallah. Katona ro turi male sara kasi capu-capu makna. Ini kan luar biasa. Tania tu yaseng hebat narekko engka tau, we, nappai madang maka mana lisu pole. Nasa, we, tu sukkuru mite kemana anakna mite mate. Tania pa itu yaseng makkeda mita bammi, tapi yang dimaksud sini, ko engka ero tuntungi, engka bacangi Quran dan sebagainya. Iya ko makkeda, we, tu sukkuru kemana lisu anakna? Pekkoni ko lisu mappangewang. Kede, mega tu malai ko. Purno mala galung, tu pabbene. Lisu maneng mala waramparang. Dan ini juga banyak terjadi, Pak. Iya. Taniana wedding sajaji tungka pura tita. ri pallawangetta, nauzubillah min zalik. Maderri depa namai tomatoae, de napaja mallagai waramparang wijae. Mala engka to maderri runtu, wettunna engka mopi ambo'na indo'na siama-ama maneng ana'na makanja rita. Sekalinna laba manengngi tomatoae, degaga siama-ama iya wijae, sala-sala, bahkan engka siuno-uno. Gara-gara aga? Waramparang. Iya. Malewa ucurita ero kajadiangnge wettukku yundang maccarama, makkatobbekko anu, okko masigi'na Attarungkuangnge. Masigi'na Attarungkuangnge, tena Attarungkuanna masigi. Okko masigi'na Attarungkuangnge, yobbi ka lo makkatobba ko lembagae. Pura ka makkatobba, engka tau mewa kada naseng. Jama-jama ki ustaz, dega tarupa ka, kai lupa-lupaiki sedding. Kede iya je pole kuru ustaz, kuru kampong ko, oh ya, iya wissenni. Hei, iterungku ki ga? Kede iterungku ka ustaz. Ka magai nasai. Siwetta ka silessurengnge ko tengngana galungnge. Ka mana ka nasi? Mana yalla gai? Jadi naseng mate silessurengnge, Pak. Ka woi, lemmuna nyawata ampuna. Cabanna mitto tanai ampuna, Pak, naseng nulle alena mpuno ka. Terus, tipa galuro, mala sempa pikiriki, siattongngi tarungkuki naseng 5 taung. Wedding jaji ro, bennengngi makkalawangngi 5 taung, wedding jaji megangngi napoleangngi 5 taung, na iyaro galu yalla gaiye. Iya, kalalo to, Pak, jangan ka makkada siddi galu, siddi metere. Tani yalla gai. Kukue persoalan. Pura nang iyaro engka si tomatoa mi ka majjama naseng. To poleko ka iya anae ka, oh, itarungku tokki wa. Naseng iye na 5 totokkeng na ka iya. Magaki naseng lao bai saddang ero bali darekku lekkena, woi maneng ka matteru mate. Kai, mate memang satu ko saddang loppo yambakengngi. Maka magi tosi tabai saddang. Makkedai, maka naseng paddare capa aja lette palla'na. Tapi ko yaseng purani upodang, makkeda matu ni palette palla'mu, tapi de nengkalinga. Weh, tedde sabbaraku naseng. Mattengangi mattora-tora, massubbe-subbe. Ubai pakkaya sellekkena, wih, matteru mate. Jadi naseng terruku ka naseng, mana 5 tu kenna kaya. Itu rupa warang-parangi. Iya. Makanya ini semua kita yang hadir, saya juga saya pribadi, Bapak sekalian, mancaji pembelajaran besar. Makkeda iya warang-parangi, Bapak sekalian, di seru, ditugai di jamina makkeda maga matu, ternyata sisala tu narekko engka pahang agama. Iya pale ko engka wedding bage-bage, bage sama deceng. Iya. Mala biasa sini to tau pikketere, katota naseng apa ya pale ko engka maleng awale ko degaga, utunru-tunru nanukku iye. Sala katoro makkoro kasi, makanja pahanna saya, isa le manang moji iya tu. Weh, nyameng paje ko mappahangi te makkeda, isa le manammu. Pingara ladde wettukku lo lettu, Bu. Makkedaro bapakna biasa sebelumna mabbene ka. Ka de mubene. Apa kami lo lettu je? Apa ya lo lettu bu alaleku mi. Makkeda mui tau mattunga tongko je. Aka iye nasa, makkeda ka nasa maje nangka anak lettu alalena. Makkedaro calon matoa makkunrai, mape nangka alaleta mi. Makkeda ka jakkamma de najaji bara alaleku mi missengngi. Asa je makkukue bu e. Ko tu amu persoalan makkoro, nakembangkan to tau ko mana sendo we, he, yanu kasi po lettu ko tu de natarima. Jadi nase, losi ko yanu de tu natarima kasi. Magi ni cacca ko nasacca de na magaretta. Magi pale ko nasa cacca biccu. Hi, pole tu naseng ukuti, ke magi pale naseng cacca tania pegawai negeri. Makkoro jadi, ya poko alaleku, lao aku de najaja leku tu mi missengngi. Hi, Sappo makkeda maniha, calon motorane wettu ero, depa na calon asenna, pa napa kami lettu ro. Makkeda maniha, cappu menemmu je nak makku itu, akakai, laba proposal e. Salama i. Makkedana cappu menemmu makku itu nak, oh, alhamdulillah. Makkeda toni nange lapong makkunrai, makkeda mapacci lalengngi mula nak, we, lakku merdeka Indonesia. Terus, maka jadi, kata aja nak, iya matu kong kakak tu monrie, megani pabborong bawa. Oleh ini gurutta apa dan sebagainya. Ini bos sekalian sedikit saya tambahkan toh. Jadi, iya tu ko mappahangi tau yasengnge agama, yasengnge waramparang makkeda isale maneng mua. Selesai. Tapi engka tau tau, caji paja mappasipulu. De' ji ni catte sogi de'. Mega apa tu salah paham. Engka tau menre kede de' toja me sogi, ai, muajjami atu. Maka kanja ku mega dui. Mi, mega dui, mega to dia beria. Ai, mi ku makaddiki, abala. Apa kira? Na iya ko tau sogi malabo, Pak, ui, kanja apa yang kelinga. Iya, kata telepon ka, 3 hari yang lalu. Ustaz, ero pesantren ta, engka naga lampuna, naku depa gaga nasaya apa. Ketona kilometer, naku depa gaga pengajian nasaya topa. Maga di pelete hele, naku kuramo pi seppulo saya topa. Wih, nyamanna ko to sogi malabo. Iya mana ko to peddi malabo, kanja mi engkalinga. Iya puna saya matu ko mani uppanna. Kede manu pi. Ditu pole dissa matu kongka maturo, oli jaji takkalupa ni. Te. Coba. Jadi ini sering terjadi. Jadi oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengka. Jadi kalau dipahami ini, bangsa nano te makkeda ko mate ka bae sangedi isalai maneng te, pake menni makkasiwiang, pake mattulung supaya aga mabbarakkai, Pak. Iye. De' upagguruki, lo pudammi. De' to tu namariga ko tu pura malli oto, pura bali bola kare engka ma parellu oto sapu e, ke oto. Te, jadi ya oto ku Pak tabe tak dampai ka, ero oto taro, marepekengngi napake bali bolae, na iye silessurengnge monri amparita. Iye, kan ero silessurengnge monri amparita kasi, mattele mopi nappa ni saya apa bali bolae turun nakikere, nasa, engkani, engkani otona, engkani. Biasa engka minrang oto, Pak, 2.30, maga to memi mana. Alai. Loki siga katoro kecelakaan, passu ko yolo bola. Kecelakaan. Oto, tepake siga kasi. Itu minrang aja terus tepake ni. Yaregi di mappalari oto. Teruntu to kecelakaan. Ko de' to tamaraji tama de' to namasessa seddi, de' to namaseka. Lepaki male. Pa terus terang podaki tu, iya ko to kecelakaan, balala tu mele pamale. Apalagi ko mengerro-ngerro ni. Mitau iya ko yolo to, na mate te ko to, na, maka ji mitau ko mate te, yang penting ne kumpunoi. Itu. Coba. Bawa mobil, saya mau ke sekolah. Tabe di artinya contoh mi. Makkunrai kasi leppo asu. Massuni dare koro cilinna, de' gaga oto mi malai. Jadi dia pakai, "Wih, tak dampai kapa, meloki gelureng kasi, tabawi meki, tapi ndek ni siga." Pal komporitas, ai, dia pater silupa kajini. Sekalinna kali keluargana, appo salai kasi. Kuwi idi galurangi Pak Ustaz, maka iye, ke. Wih, terima kasih banyak, terima kasih banyak. Coba bayangkan itu. Yako ipaga, engka to tau wita, iya mi napoji lure ko to mattampu. Nalure lettu amparita di apa pada mi ma, ke pada ko pateru ko pangkajene. Lettu pangkajene de pada mana nasa, oh, pateru bang lo pare-pare. Apa tu dah tajangi mana ko tona? Ini juga keliru, Bapak sekalian. Iya. Jadi oleh karena itu sini teman-teman lebih kengke hadire sebagai inti apa yang kami sampaikan ini, tissengngi makkeda lisu manekki tu matu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya maladde'e appatu-patukeng nomoro siddi taparessa lalo sempajatta. Munri pi jolo lenge. Tabe budi, Pak, tabe. Lisuki paressa sempajatta. Iya ko idi bapak e massempajanni, paressa sempajanna jolo beneta. Massempajang moga beneta. Iya ko massempajanni, massempajang toni beneta, taparessa anakta, siaga anakta. Aja kamma idi massempajang, rajin massempajang, engka anak elo ampelo dega massempajang. Iya, mega tu makkoro, de nurusu anakna. Iya, padahal ina tanggung jawab, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Pakkampi manekki tu, tetap bertanggung jawab aga tampi ko lino. Manyameng tu yengkalinga, Pak, weh, kanja'na dita anu, silosi anakna, iya ko massempajang maneng moi. Ko sitengnga losi massempajang, sitengnga losi abala. Iya. Apa engka tu iyaro dalle, Pak, pammase, wih, kanna wijanna. Okoro sangata pole mattasia, 10 panakna. Siddi indo, siddi ambo. Di sangata. Saya diundang ceramah itu, saya tanya, "Ada anaknya kan?" "10, Pak Ustaz." Wih. Coba. Ero taunna Puang Allah Taala, Pak, maddupa-dupa, engka to kasi, degaga. Engka toro makkunrai mammessang, turi melo orani, turi makkunrai jaji. Engka toro orani mammessang. Maccenne to magguru, tittilo aga ko, titti ai turi makkunrai metto. Iye, engka toro wita kembar emas. Kembar, engka to kembar cello. Mega rupanna. Jadi, inilah bukti atas kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, karena itu tabe, tapakanjaki sempajatta ye, yang selanjutnya tissengi, waramparangnge napassarangngi tu Puang Allah Ta'ala. Yako meloki mabbarakka waramparatta, tapattuju ri agamana Puang Allah Ta'ala, ko weddingngi takkiringeng, memenni weddingngi takkiringeng, barekkoammengngi engka matu duppaiki seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makkotoro memang paling terakhir ini yang saya sampaikan, bahwa sininna tu gau'ta nawala maneng Puang Allah Ta'ala. Biasakanlah diri berbuat kebaikan, Pak sekalian, dan berusaha menghentikan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita pahami dengan ayat "Faman ya'mal mithqala" seterusnya, maka insya Allah mudah-mudahan ada usaha kita, mudah-mudahan kembali kepada Allah dengan husnul khatimah, termasuk alena almarhum makanja amatianna, nasaba magai mate ri essona Ajuma. Ya, apa kata Nabi? "Ma min muslim," tiadalah seorang muslim, "yamutu yaumal jum'ah," mati pada hari Jumat, "au lailatal jum'ah," ataukah di malam Jumat, "illa waqahullah fitnatal qabri," melainkan bebas dari fitnah kubur. Jadi bebas pole ko pakkutana itu, to engkai mate ri esso Juma, yaregi wenninna Juma. Selama yang bersangkutan adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo mate Juma, yako mattangang mappabbitte na mate. Esso Juma, mappabbitte. Mate. Napitto i manu. Ai, mati konyol. Nah, itu tidak mati syahid itu. Jadi, mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Jadi, engka maha Bapak sekalian, melo makkiri-kiringi waramparan lo seri munri. Iya, itu napaja, Pak. Saya di mana-mana ceramah, alhamdulillah selalu menyampaikan terkait pesantren kita, merusi dingka mana tai mappesantren, iya ko meloki mappallago koe. To, kamanata melo lagu-lagu pada alena. Koro. Iyami koe makkelong, tania koe. Koe musim makkapala Quran, bisa juga di situ. Nah, tahfiz juga, iyami koe meki mabela-bela, bae lo Massepe. Massepe. Kira-kira jaraknya kurang lebih 30 kilo dari sini. Dan alhamdulillah, tadi pagi saya tanya tata usaha di pesantren kami itu, siaga ni to mendaftar, Nak? Akkeda, lebih ni 80, Ustaz. Paling banyak dari Pinrang. Sampai mau makkuta kade maka, mega pole Pinrang sakai. Iyo pura mata siau pulasi tau e. Ini tu na cocok di pulaki, pak di tisa ko diupaui. Maka lu ke pole pesantren, Ustaz, alhamdulillah. Jadi pendaftar sampai hari ini sudah lebih 80 orang, kita targetkan kuota hanya 100 kuota. Jadi makkunrai urane, Pak. Makkapala Quran, magguru kitta gondolo, ha? Semeseng kitta gondolo. Diga berisi'na? Ya, ko engka berisi'na tu kitta gondrong asenna. Akkeda, kega magampang ibaca, engka to makkeda, de' nagacco gampang ibaca itu, Ustaz, diga berisi'na, ka, manengka? Nasai, idi mani? Ka, wah, dia nakkuatu. Idi mani naseng miki punriawe, punriase, nakku de' nakkuaru, ya guru pe ro jama-jamangnge. Ilengngi berisi'na, lettu bettuangenna tu. Nah, jadi alhamdulillah pesantrenta, sementara ini proses pembangunan, Pak, jadi engka mami mendaftar masih dibuka sampai hari ini. Pendaftarannya 4.800.000, engkani lamarinna, engkani kasoro'na, engkani koranna, engkani kitta'na, engkani wajajunna, engka toni pakkamajana siuleng. Masempu mi je. Siaga nawaja uleng-uleng? 600.000. Di 600.000. Katellu manre, ele, tangasso, wenni. Pattombo, pattombo na koro. Mattombo. De' nappa mai tangkalinga, Pak, mattombo tu na koro. Ko engkana tau masekka-sekka manre balo koro. De' nakalang ko sipenni mi bawang lo koro. Yang selanjutnya, setiap kamar lima sampai enam santri, setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC. Itulah 600.000 rupiah. Insya Allah. Mala ko engka kasi makkeda dia ulle maja sasenna ratuna. Sia tu le maja. Kede sipolo, sipolo na, 300.000. Engka to makkeda, "De kapa iya Ustaz ulle maja, de gaga ji kapa Ustaz, ya senginya de ga maka-maka kasi." Ka kello lakkaita nasala bolo Malaysia sompa de ga lisu. Dakku de tu nasompa lette onroangi. Kede de ga terrini kasi. Ka aja na tawaja, yang penting maka pala anakta. Kede, "Iya, terima kasih banyak, Ustaz." Apa pura to rasaka waktu ku massikola, Pak. Ko makkeda gurutta ajana, maditaka maja anak Lukma, ka depi gambo ku pole mabbalu bangkung. Kede kende lo mabbaka ko Tenggara. Ketame tanapa lisu maka menre to siula cappu pisa napa beressai napa kasingka lisu. Kede engka pi pale aka iye, wih, manyameng sedding, Pak. Mami tu kipakkoro tauwe. Iya, jadi ada beberapa anak kita gratiskan karena memang tidak mampu. Iya, jadi pole Pinrang, pole kega, yang penting kita bicara baik-baik, ya. Jangan bohongi pesantren, ya toh? Insya Allah kami siap bantu pas sekalian. Jadi, merusi di engka mana tami pertama, yang kedua engka ma sumbangan tami pertama. Iya, Pak, sementara bangun proses untuk asrama putri tahfiz Quran dengan musallanya. Jadi kita butuh pembeli semmeng. Iye, sisa togi, Pak. Sitengnga sa togi atau siddi oto semmeng, weh. Mariola dan aku siddi oto. Iye, jadi sementara proses ataukah mau satu kamar wakaf 50 juta. Siddi kamara. Iyo, kia setta kurese na kamara babanna. Pamanya wakaf punnuhung. Contoh. Wakaf punnuhung almarhum. 50 juta. Jadi, namo liwu-liwu na mena pakkapala korangnge lari toro amalae. Ya, jadi ada dua kita sekarang proses pembangunan, Pak. Apa namanya, rumah tahfiz, asrama tahfiz putri, terus dengan musallanya. Walaupun berapa saja sumbangan tak masuk, insya Allah menjadi sedekah jariah. Biasanya ada yang tunai langsung memberikan, biasa juga ada yang transfer lewat, apa namanya, ATM, kirim ke Yayasan Pendidikan Al-Quran, bukan ATM pribadi. Tapi itu adalah ATM-nya pesantren. Jadi kalau biasa ada yang mentransfer, ya, ke Yayasan Pondok Pesantren Tahfizul Quran, insya Allah. Dan yakin dan percaya, iya maneng namatu tajangngi serimunrinna Puang Allah Ta'ala, iya tomi tu waramparang manessa yappunnai, anu yanre lettu ijambangeng, ipake lettu buru, engka yassumbangeng ri agamana Puangnge, iyanatu waramparang manessata serimunrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Demikian, mohon maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.